Уе зӕр хорз. Ивгъуыд бонты хабӕрттӕ кӕсгӕйӕ нӕ алчидӕр бафиппайдта, сӕ фылдӕр коронавирусы штамм ӕмӕ омикронимӕ баст кӕй сты, уый. Уавӕр ӕцӕгӕйдӕр хуыздӕрхъуаг у. Уый зонгӕйӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг бахатыд, медицинон дӕсныйадыл чи ахуыр кӕны, уыцы студенттӕм. Фӕсидтысты сӕм дохтырты фарсмӕ ӕрбалӕууыны тыххӕй. Бар-ӕнӕбары ахъуыдыгӕнгӕйӕ цӕгатирыстойнаг фӕсивӕды патриотизмыл ӕнӕзӕгъгӕ нӕй. Ис сӕм ӕви дзы цух сты? Хорз дӕнцӕг уымӕн, ацы бонты республикӕйы ӕфсӕддон-патриотон куысты мӕйон кӕй райдыдта, уый дӕр. Йӕ аразджытӕ сӕ размӕ цавӕр нысантӕ ӕвӕрынц, цӕмӕй цымыдисаг уыдзӕн фӕсивӕдӕн, уый тыххӕй нын сӕхӕдӕг радзурдзысты а-изӕр. Ӕмӕ иугӕр патриотизмыл ӕмӕ фӕсивӕды хъомыладыл ныхас цӕудзӕни, уӕд уын бацамондзынӕн нӕ уазджыты дӕр. Беджызаты Роберт, Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон къамисар, Хъайтыхъты Тамара, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы адӕмты хӕлардзинады хӕдзары хицауы хӕдивӕг ӕмӕ Тыджыты Сослан, Дзӕуджыхъӕуы администрацийы фӕсивӕдон политикӕйы комитеты ӕмӕ ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центры разамонӕг. Алы боны гас нӕм цӕут ӕмӕ мын ӕхсызгон у, абон ахӕм алывӕрсыг куыст чи кӕны ӕмӕ алы кары минӕвӕрттӕ чи сты, ахӕм адӕм кӕй ӕрӕмбырд сты. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр фарста дӕумӕ уыдзӕн, Роберт. Куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй фылдӕр сымах ӕххуысӕй цӕудзӕн уыцы мадзал, кӕд хъӕппӕрис иннӕ органтӕ равдыстой, уӕддӕр. Ӕмӕ дын ӕхсызгон у, фӕстаг рӕстӕг та ногӕй фылдӕр ӕргом здахын кӕй райдыдтой патриотон хъомыладмӕ, уый? Рӕсӕг уый мӕнӕн у тынг ӕхсызгон. Ӕртӕккӕ байдыдта уыцы мӕйон, ӕфсӕддон-патриотон хъомылады мӕйон. Ӕмӕ ӕфсӕддон комиссариат бирӕ фыдӕбӕттӕ кӕны ӕмӕ йӕ плӕнттӕ кӕны. Ӕмӕ мах иумӕ кусӕм администрациимӕ, мӕнӕ кӕй загътай, комитет ӕмӕ рӕстӕг нӕ хъӕуы мах афтӕ куы фӕзӕгъӕм ӕфсады кой куы ракӕнӕм, уӕд фыццаджыдӕр махӕн нӕ зӕрдӕ ӕрбалӕууы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст. Ӕмӕ цас фылдӕр рӕстӕг ацыди уыцы хӕсты хабӕртты фӕстӕ, уый мах бадис кӕнӕм цас хъӕбатырдзинад равдыстой советон адӕм, ӕфсымӕрдзинад ӕмӕ ӕртӕккӕ иу стыр диссаг. Ӕмӕ мӕнӕн афтӕ, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ацы куыст ӕфсӕддон йӕ хъомылад йӕ хъуыддаг иу у, йӕ бӕлвырд кӕрон адӕм цӕмӕй фӕсивӕд фыццаджыдӕр мӕнӕ сӕ раздӕр бонтӕй скъоламӕ бацӕугӕйӕ, сывӕллӕтты цӕхӕрадонӕй ӕмӕ скъолайы ӕмӕ дарддӕр сӕ царды мидӕг, сӕ царды фӕндаг уыцы хъуыддаг фыццаджыдӕр у сӕрибар. Ома дӕу фӕнды, цӕмӕй фӕсивӕд фылдӕр ӕфсӕддон службӕмӕ цӕуой, ӕви сӕ удыхъӕды фӕзына фылдӕр? Сӕ удыхъӕд фыццаджыдӕр. Цӕмӕй уже цӕттӕйӕ бацӕуой ӕфсадмӕ, мӕ мах, мах сӕ ӕфсадмӕ куы афӕндараст кӕнӕм, мӕнӕ Тамара дӕр уыцы, уыцы хъуыддаджы мидӕг бирӕ фыдӕбон фӕкӕны, раст зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ сын фӕндараст куы фӕзӕгъӕм, уӕд фыццаджыдӕр махӕн нӕ зӕрдӕ афтӕ вӕййы, ӕмӕ ӕфсадӕй махмӕ рӕсугъд ӕддӕ куы цӕуой, арфӕтӕ куыд бузныджы арфӕтӕ куыд куыд исӕм. Нӕ мӕ раст зӕгъын хъӕуы, уыцы арфӕтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Ӕмӕ ёй у махӕн нӕ фыдӕбоны ӕвдисӕн. Тамара, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ды бирӕ азты смаг ма горӕты администрацийы куы куыстай, уӕд фӕстӕдӕр ӕхсӕнадон советы онг уӕвгӕйӕ ныр дӕр кӕд хӕлардзинады хӕдзары кусыс, уӕддӕр кӕддӕриддӕр де ргом здӕхтай фӕсивӕдмӕ, уӕлдайдӕр та сӕ хъомыладмӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ цӕуыл дзурӕм, ӕфсӕддон-патриотон ӕмӕ хъахъхъӕнынадмӕ цӕттӕдзинад дӕ ӕдзухдӕр ёмӕ фылдӕр ӕргом здӕхтай. Цӕмӕ гӕсгӕ? Ныййарӕг уӕвгӕйӕ ӕмӕ сылгоймаг уӕвгӕйӕ сӕрибардзинадӕн ӕмӕ сабырдзинадӕн фылдӕр аргъ кӕныс ӕмӕ уымӕн? Ӕвӕццӕгӕн, цас фылдӕр нӕ фӕсивӕд ӕмбарой, кӕм цӕрӕм, нӕ республикӕ дӕр цавӕр адӕм уыди. Уый тыххӕй ӕмӕ ирон адӕм кӕддӕриддӕр уыдысты ӕппӕты фыццаг алы хъуыддаджы дӕр. Уый тыххӕй ӕмӕ хӕстон хӕсты рӕстӕджы фыццаг бынат ахстой хъайтарты астӕу. Ноджыдӕр ма уый размӕ дӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъын, георгиевский кавалертӕ дӕр уыдысты мӕ, ну, бирӕ дзы ахӕм мадзӕлттӕ кӕцыты дзурынц ууыл, ӕмӕ ӕртӕккӕйы фӕсивӕд куы цӕуой, армимӕ куы цӕуой, ӕфсадмӕ куы цӕуой, уӕд сӕ бон у зӕгъын, сӕ фӕстӕ цавӕр адӕм уыди. Ӕмӕ мӕн фӕнды абон мӕнӕ равдисын, зӕгъӕм, ӕппӕты фыццаг нӕ мӕнӕ нӕ мемориал куы скодтам, зонут ӕй, преми йын радтой, ӕппӕтуӕрӕсейы преми нӕ мемориалӕн. Ӕмӕ дзы ӕппӕты фыццаг, Роберт, хъуыдымӕ кӕныс, ды уӕд ма Ӕрыдоны куыстай. Ӕмӕ дзы мӕнӕ фыццаг, мӕнӕ ма ӕрбакӕсут, цы рӕсугъд... Фыццаг хатт куы афӕндараст кодтам лӕппуты мемориалӕй, уӕд куы сӕ фӕндараст Уый уыди кӕцы азы? 2005-ӕм? Уый уыди 2005 аз. Фӕндзӕм азы. О, фыццаг, фыццаг мадзал уыди нӕ, нӕ мемориалы. Ӕмӕ дӕ уӕд афӕрсон, Тамара, ныр дӕ бон у абарын уыцы рӕстӕг ӕмӕ ныртӕккӕ куыд цӕуы уыцы мӕйон, уый? Ер зӕгъӕм, цы фесӕфтам ӕмӕ дӕ цы дӕ фӕндид сног кӕнын ныртӕккӕ? Жанна, уымӕй афтӕ, бынтон афтӕ дӕр, цы мӕ фӕнды зӕгъын, уый мӕ бон нӕу зӕгъын. Уый тыххӕй ӕмӕ ӕртӕккӕ уыцы ӕнӕхайыры пандемийӕ дӕр нӕ, уый дӕр сӕ нӕ уадзы афтӕ кусын. Мӕнӕ ма ӕрбакӕсут, мемориал йӕ тӕккӕ дзаг уыди адӕмӕй, йӕ тӕккӕ дзаг уыди. Мӕнӕ 20 адӕймагӕй цыдысты службӕмӕ, мемориал та дзаг уыди, мӕ дзы чи нӕ уыди. Мӕнӕ ма ацы президиуммӕ ӕрбакӕсут, цас адӕм дзы уыди, уый. Ӕртӕккӕ афтӕтӕ кӕнӕн нӕй. Ӕмӕ уыцы адӕмӕй, уыцы сывӕллӕттӕ, уыцы фӕсивӕд чи дзы уыди, уыдон исты ахастаиккой уыцы мадзалӕй, нӕ? Уырдыгӕй ахастаиккой. Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, мӕнӕ дӕ бон Роберт загъта, мӕнӕ писмотӕ, цавӕр писмотӕ нын ӕрвыстой нӕ лӕппутӕ, чи ацыди, уыдон. Ӕмӕ сӕ мӕнӕ дзурынц сӕ, мӕнӕ, зӕгъӕм, ай уыди Хуырымты мӕнӕ. Уый ивгъуыд азты ӕви мӕнӕ хӕстӕгдӕр? Уый мӕнӕ нет, я уыди ивгъуыд азы уыди. Уырызмӕг, Хуырымты Уырызмӕг, мӕнӕ мӕм бакӕсут, цы рӕсугъд лӕппу. Мӕн йӕ къам сӕрвыста, кӕм службӕ кӕны, уый, ӕмӕ, дам, сын ӕз куы радзырдтон, мах та сын арвыстам мӕн ахӕмтӕ, горӕты хицау сын ахӕм это приветствитӕ скодта, ӕмӕ сын сӕ конверт, рӕсугъд конверт сӕвӕрдтам, ӕмӕ сын сӕ арвыстам, мӕнӕ сын ацы газет арвыстам, ӕмӕ сӕм уым куы ркастысты иннӕтӕ, уӕд сӕм хӕлӕг кодтой. Ау, сымахмӕ, дам, афтӕ фӕсивӕдмӕ цӕст дарынц. Мӕ у ӕхсызгон уый, о. Уый иу. Иннӕмӕй та мӕн зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ ис ӕппӕт Уӕрӕсейы ахӕм программӕ, хуыйны «Патриотическое воспитание граждан России». Мӕ фондз азӕй фондз азмӕ 2000 азӕй райдыдта ӕмӕ абоны онг цӕуы. Ӕмӕ дзы иууыл министерствотӕ, иууыл ведомствотӕ дӕр дзы иууылдӕр дзы архайынц. Ау, фондз азӕй фондз азмӕ уӕд цас хъуамӕ мадзӕлттӕ ӕрӕмбырд кӕнӕм ӕмӕ цас хъуамӕ хорздзинӕдтӕ скӕнӕм, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ Мадзӕлттыл ма гыццыл-гыццыл фӕстӕдӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм. Сослан, ныр та мӕ дӕу бафӕрсын фӕнды. Ӕз ма йӕ куыд хъуыды кӕнын, уацхӕссӕгӕй ма съемкӕтӕм арӕхдӕр куы цыдтӕн, уӕд-иу арӕх сӕмбӕлдыстӕм ӕфсӕддон лагерты Барс, Хохаг, ӕмӕ кӕддӕриддӕр ды дӕр куыстай фӕсивӕдимӕ, сывӕллӕттимӕ. Уыимӕ ма сӕ адих кӕнӕн ис алы хатт, мир зӕгъӕм афтӕ, иттӕг хорз сывӕллӕттӕ нӕ уыдысты, нӕ бахаудтой-иу дзы зын уавӕрты чи схъомыл и, фӕкӕсынхъуаг бинонты сывӕллӕттӕ. Мӕ ныхас цӕуыл у? Ды сывӕллӕтты цалдӕр фӕлтӕры хъомылгӕнӕг дӕ, уыдтай сӕ. Ӕмӕ ныр чи сырӕзти, уыцы сывӕллӕттӕм, ныры фӕлтӕртӕм патриотизм ис ӕмӕ цы хонынц патриотизмыл, цы нымайынц? Уымӕн ӕмӕ ранымадтам, йе рхӕсты чи уыди, уыдон, нӕ мӕнӕ иу 10-15 азы размӕ кӕй ӕрвыстам ӕфсадмӕ, уыдон. Ныртӕккӕйы фӕсивӕдмӕ та? Ирӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Жанна, азӕй-азмӕ фӕсивӕд ивынц. Ивынц, ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕг куыд ивы, уыцы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ сӕ домӕнтӕ гыццыл ӕндӕрхуызӕттӕ сты. Ерманы 5-6 азы раздӕр ма куы райсӕм уыцы лагертӕ, хохаг, бӕлццон, уӕддӕр гъеуӕдӕй абонмӕ фӕсивӕдӕн сӕ цӕстынгас цардмӕ аивта, сӕ домӕнтӕ дӕр ӕндӕрхуызӕттӕ сты. Ер патриотизм цы у, куы бафӕрсӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр зӕгъдзысты уарзондзинад Фыдыбӕстӕмӕ, нӕ райгуырӕн зӕхмӕ. Ӕз уыимӕ бынтон разы нӕ дӕн. Мӕнӕн патриотизм у, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕнӕ чи нӕ кӕм кусы, цы къӕпхӕныл лӕууы царды мидӕг, мӕ дзуапп цы фарстатӕн дӕтты, хом йӕ сӕр дзӕбӕх куы ргуыбыр кӕна ӕмӕ лӕмбынӕг куы куса, йӕ зӕрдӕ куы риса куыстыл мӕ райсом бон куы хъуыды кӕна, мӕн ацы куыстуат мӕ кӕстӕртӕн хъӕудзӕн ныууадзын, хёй патриотизм. Райсом мын уынгтӕ чи мӕрзы, дзул чи фыцы, хицауад, дохтыр, ахуыргӕнӕг, алы къӕпхӕн дӕр. Уым алчидӕр лӕмбынӕгдӕр куы кусид, ой, патриотизм. Йеддӕмӕ мӕнӕн ӕви зӕгъы, уарзын Ирыстон, уарзын мӕ фыдыбӕстӕ. Абоны бон уый фаг нал уже патриотизмӕн. Уымӕн ӕмӕ Уыдон ныхӕстӕ сты. Уыдон мӕнӕ чифӕндӕр зӕгъдзӕн, фӕлӕ хъуа ныхӕстӕй нӕ, фӕлӕ нӕ хабӕрттӕй равдисӕм алчидӕр. Ер, куы зӕгъӕм, патриотикон куыст, уӕд горӕты администраци куы райсӕм фӕсивӕд ӕмӕ спорты комитет Дзӕуджыхъӕуы, уӕд сӕ хъус тынг лӕмбынӕг дарынц уыцы куыстмӕ. Ер горӕты сӕргълӕууӕг дӕр афтӕ ӕмӕ управление образованийы сӕргълӕууӕг мод ӕнцондӕр у, цы фарстатӕ си, уыдон лыг кӕнын. Хицау уӕд йӕ зӕрдӕ куы риса уыцы хабӕрттыл, уыцы куыстыл, уыцы патриотикон хъомыладыл, уӕд цыдӕр фарстат ӕнцондӕр алгуынц, тагъддӕр цӕуынц. Раст куы зӕгъон, уӕд ӕз Ирыстоны цӕрын мӕ ирон дӕн уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ кӕмдӕрты вӕййӕм, фенӕм фӕсивӕд, цыдӕр ӕмбырдты. Мӕ ӕз, ӕвӕццӕгӕн, абон нӕ фӕрӕдидзынӕн, куы зӕгъон, Ирыстоны фӕсивӕдӕй уӕддӕр хуыздӕр никуы и. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ куы сӕм баксай ӕмбырдӕй, уӕд растӕй зӕгъдзынӕн, мах фӕсивӕдӕй хуыздӕр нӕй. Ерӕй куы райсӕм нӕ фыдӕлты, уӕд уыдон та нын ныууагътой ахӕм бындур. Мӕнӕ Тамара куыд загъта, мӕнӕ сӕр хъуа уыдонӕй бӕрзонд хӕссӕм, мӕ уыдон дӕр ма рох кӕнӕм, фӕлӕ ма уыдон исты фтауӕм, цӕмӕй иу фӕлтӕры иннӕ фӕлтӕрмӕ нӕ хабӕрттӕ хуыздӕр ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной. Уыцы кад дарддӕр цӕуа. Цӕмӕй дарддӕр хӕссӕм, уый тыххӕй. Цӕмӕй нӕ программӕ дарддӕр ӕмӕ нӕ ныхас дарддӕр ахӕццӕ кӕнӕм, уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй иумӕ бакӕсӕм не мкусӕг Ӕлборты Алисӕ цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ, ӕмӕ дзы цы фарстытыл ӕрдзурдзӕн, уыдоныл ма йы фӕстӕ биноныгдӕрӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ уыдысты кӕрӕдзийӕн баххуыс кӕнынмӕ. Иумӕйагӕй архайдтой зындзинӕдты сӕртыл ахизыныл, патриотизм та сӕ царды уӕлдай бынат ахсы. Не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ сфӕнд кодтой базонын, фӕсивӕды хъуыдымӕ гӕсгӕ патриотизм цы у. Мӕнӕн патриотизм у, цӕмӕй адӕм кӕрӕдзийы уарзой, кӕрӕдзийы ӕмбарой, ӕмӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕр уарзой. Мӕнӕн нӕ Ирыстон, цӕмӕй махӕн нӕ Ирыстон уӕлдӕр ӕмӕ уӕлдӕр цӕмӕй цӕуа, ахӕм ахӕм патриотизмӕн. Мӕнӕ ирон адӕм цӕмӕй фылдӕр дзура иронау, ӕмӕ мах нӕхи ӕмбарӕм. Цӕмӕй адӕм хуыздӕр цӕрой, кӕрӕдзи ӕмбарой, кӕрӕдзи уарзой. Мӕ райгуырӕн зӕхх, мӕ фыдӕлты ӕвӕрӕнтӕ, Иры хӕхтӕ, дзыллӕтӕ. Мӕ ирон адӕм. Мӕн фӕнды, цӕмӕй адӕм кӕрӕдзи уарзой ӕмӕ дзӕбӕх цӕрой, кӕрӕдзи мбарой. Дон фӕндзӕм январы Намысы мемориалы райдыдта ӕфсӕддон-патриотон куысты мӕйон. Снысан ӕй кодтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты бонмӕ. Мӕйы дӕргъы хӕсты ветерантӕ кусдзысты республикӕйы скъоладзауты патриотон хъомыладыл. Амондзысты сын лӕгдзинады уроктӕ. Радзурдзысты сын сӕ хӕстон фӕндӕгты тыххӕй. Мадзал аразджытӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ӕвдисдзысты документалон ӕмӕ аивадон кинонывтӕ ӕфсӕддонты тыххӕй. Мадзӕлттӕ уыдзысты алывӕрсыг, комкоммӕ ӕмӕ онлайн фембӕлдты архайдзысты бирӕ сывӕллӕттӕ. Ӕрвылазон акцийы архайдзысты скъоладзауты ӕппӕтуӕрӕсеон змӕлды регионалон хайад, ДОСАФ-ы скъола, ветеранты совет ӕмӕ ӕвзонг армионтӕ. Кӕд скъоладзауты ӕппӕтуӕрӕсеон змӕлды регионалон хайад нырма ӕрыгон у, уӕддӕр сӕ куыст ахадгӕ у. Совсем недавно, 23 Дыууын фӕндзӕм январы кадджын уавӕр байгом кодтам ӕмӕ райдыдтам ӕфсӕддон-патриотон куысты мӕйон. Сарӕзтам экскурси Намысы мемориалмӕ. Ныртӕккӕ дзы цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Фӕнды нӕ, цӕмӕй дзы фидаргонд ӕрцӕуой гранитӕй ног къӕйтӕ ӕмӕ дзы ныффыссой Цӕгат Ирыстонӕй хӕстмӕ чи ацыд, уыдоны нӕмттӕ се ппӕт дӕр. Стыр бузныг стӕм нӕ хицауадӕй хӕстонты рох кӕй нӕ кӕнынц ӕмӕ ацы фарстамӕ се ргом кӕй ӕздахынц, уый тыххӕй. Ис нӕм цыппар ахсджиаг къабазы – информацион, патриотон хъомылад, граждайнаг бӕрн ӕмӕ социалон архайд. Се ппӕтыл дӕр кусӕм ӕмӕ сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Се ргом фылдӕр здахынц патриотон хъомылад ӕмӕ социалон хъуыддӕгтӕм. Ис нӕм тынг бирӕ ахсджиаг проекттӕ. Ӕрвылаз дыууын ӕртыккӕгӕм февраль ӕмӕ фарӕстӕм майы вӕййы акци «Уӕлахизы вальс», дыууын дыккӕгӕм июны та акци «Номарӕн цырагъ» ӕвдыст ӕрцӕуы концерт. Ныртӕккӕ ӕрыгӕтты хсӕн парахатдӕр кӕны бархионты архайд. Азӕй-азмӕ сӕ къордтӕ фылдӕр кӕнынц. Сӕ сӕйрагдӕр хӕс у хорз хъуыддӕгтӕ аразын. Ахсджиагӕй кусынц алы адӕмы каримӕ, ветерантимӕ, пенсионертимӕ, ӕххуысхъуаг ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонтимӕ. Алы хъуыддаджы дӕр тырнынц баххуыс кӕнынмӕ. Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлд рӕвдз кӕны бирӕ ӕфсӕддон-патриотон мадзӕлттӕ. Тагъд уыдзӕн доныртыккӕгӕм февраль ӕмӕ мах рӕвдз кӕнӕм акцитӕ. Уыдзӕн нын акци «Здравствуй, солдат». Фӕнды нӕ бабӕрӕг кӕнын ветеранты ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕз хайад исын ахӕм мадзӕлтты, уый тыххӕй мӕмӕ гӕсгӕ мах хъуамӕ макуы ферох кӕнӕм нӕ фыдӕлты сгуыхтдзинӕдтӕ. Патриотизм мӕнӕн уый у дӕ райгуырӕн бӕстӕм уарзт. Скъоладзаутӕ ӕппӕтуӕрӕсеон змӕлды регионалон хайады архайгӕ сывӕллӕтты базонынц бирӕ ногдзинӕдтӕ, цымыдисаг ӕмӕ хъӕугӕ хабӕрттӕ. Фӕлӕ ӕппӕт мадзӕлттӕ фаг сты, цӕмӕй сывӕллӕттӕй патриоттӕ рауайа. Ӕлборты Алисӕ, Александр Левченко сӕрмагондӕй изӕры радӕн. Уӕртӕ дӕр тынг цымыдисагӕй кастыстут ӕмӕ хъуыстат. Ӕмӕ ӕз та мӕхинымӕр мидбылты худтӕн, уымӕн ӕмӕ ацы фӕсивӕдмӕ кӕсгӕ куыддӕр зӕрдӕ барухс и, нӕ? Ӕмӕ мӕнӕ Алисӕ кӕронбӕттӕны куыд бафарста Роберт дӕумӕ уымӕ ныхас. Мӕйон хины ӕфсӕддон-патриотон ӕмӕ хъахъхъӕнынадмӕ цӕттӕдзинад, нӕ? Ӕмӕ иугӕр хъахъхъӕнынадмӕ цӕттӕдзинадыл ахуыр кӕнӕм сывӕллӕтты, уӕд хъуамӕ фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, зоной хӕцӕнгарзимӕ архайын дӕр. Уымӕй Стӕй алыхуызон физикон цӕттӕдзинад, рӕнхъытӕй цӕуынӕй цӕттӕдзинад, цӕмӕй цӕттӕ уой. Мах алы аз дӕр хистӕр кълӕсты чи фӕахуыр кӕны, уыдоны бамбырд кӕнӕм ӕмӕ ӕфсӕддон хӕйтты мидӕг Спутник сын вӕййы сбор фондз боны. Ӕмӕ уым ӕфсӕддон афицертӕ, уым цы ӕфсӕдты хӕйттӕ цы и, ӕнудӕсӕм дивизийы офицертӕ сын фӕуынаффӕ кӕнынц, стӕй бацамонынц хӕцӕнгарзимӕ архайын, автоматимӕ, алыхуызон хӕцӕнгарзимӕ. Ӕмӕ ма сын вӕййы уыцы фенд, ӕвӕццӕгӕн, сын тынг ӕхсызгон вӕййы. Ӕмӕ афӕрсон, ерма зӕгъӕм, ӕз куы ахуыр кодтон, уӕд скъолайы уыдысты райдиан ӕфсӕддон цӕттӕдзинады уроктӕ, НВП кӕй хуыдтой, уыдон. Фӕстӕдӕр раивтой, уырыссагау зӕгъдзынӕн ОБЖ-мӕ. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕд НВП-йы урокты лӕппутӕ цӕуыл ахуыр кодтой, чызджытӕ дӕр, фӕлӕ фылдӕр лӕппутӕ. Ӕмӕ-иу уыцы урокты фӕстӕ сӕхимӕ хъахъхъӕнджытӕ, лӕгтӕ, ахӕм куыддӕр хъаруджындӕр кастысты. Куыд дӕм кӕсы, уыцы уроктӕ сног кӕнын хъӕуы? Уымӕй рӕсугъд Жанна. Стӕй ма дзы иу хъуыддаг ис. Афтид хӕцӕнгарзимӕ архайын, уый, уый гыццыл у, фӕлӕ сӕ уынаффӕгӕнӕг... Сӕ зондахаст ивта. О, стӕй сӕ уынаффӕгӕнӕг, Германы скъоладзау куы уыдтӕн, уӕд махӕн нӕ ахуыргӕнӕг уыди, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, тынг кадджын лӕг, авторитет, афтӕ хуыдтам, нӕ? Ӕмӕ мах йӕ цуры хъӕрӕй дзурын дӕр нӕ уӕндыдыстӕм. Уыди, хӕсты чи хӕцыди, ахӕм лӕг. Нӕ? Ӕмӕ, ӕмӕ дзы тынг ӕфсӕрмы кодтам. Тӕккӕ ахӕмтӕ нал, нал ис. Мӕ уый дӕр у стыр... Ома, сывӕллӕтты чи ахуыр кӕна, чи, о, чи бауынаффӕ кӕна, ӕмӕ кӕмӕ байхъусой, ахӕмтӕ, ахӕмтӕ нал ис тӕккӕ. Ӕмӕ уый дӕр ма дзы и. Зон, ӕмбарын ӕй, уый хицӕн ӕмӕ бӕлвырд ныхасы аккаг у, фӕлӕ ма цыбырӕй. Ис нӕм уӕддӕр ӕфсадӕй чи ацыди, ахӕм ӕфсӕддонтӕ, нӕ? Службӕ чи ныууагъта, уыдон. Ис нӕм алыхуызон ӕфсӕддон ӕмӕ хӕстон ахуыргӕнӕндӕтты рауагъдонтӕ. Ома, карджын адӕм ис, фӕлӕ нӕ сӕ фӕнды скъолайы кусын, сӕ ныфс нӕ хӕссынц, ӕви сӕ Ӕндӕр аххосӕгтӕ ис? Ӕвӕццӕгӕн, уый мӕн фӕрсын нӕ хъӕуы, фӕлӕ ахуырады мидӕг чи архайы, уыдоны бафӕрсын хъӕуы, цӕуыннӕ хонынц сӕхимӕ ахуыргӕнджыты уавӕры. Фӕлӕ дӕу фӕндид, нӕ? Бӕргӕ. Уый мын ӕхсызгон у. Тамара, дӕу дӕр афӕрсон. Мӕнӕ дӕ разы бирӕ цавӕрдӕр цымыдисаг ӕрмӕджытӕ ис. Ӕрдӕбон Алиса дӕр загъта, ома ацы акцийы фӕлгӕты мӕйоны рӕстӕг ветерантимӕ уӕлдай ӕнгомдӕр куыст цӕудзӕн. Мӕ мӕхи ацахстон ахӕм хъуыдыйыл. Фыццаджыдӕр, хӕсты ветерантӕ ныр сты ацӕргӕ адӕм. Ӕмӕ ахӕй дӕр уыдонмӕ байхъусын тынг цымыдисаг вӕййы, фӕлӕ сын лӕг тӕригъӕд дӕр фӕкӕны. Йе рзӕгъгӕ ветерантимӕ куыст, стӕй ма кӕимӕ, кӕй дӕнцӕгыл ахуыр кӕндзысты ныры фӕлтӕр? Хъыгагӕн, къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц нӕ ветеранты. Мӕнӕ ма бакӕсут, цы дзӕбӕх уыдысты. Уыдон иууылдӕр Леков, Коняев, ну, Кучиев ӕмӕ цы рӕсугъд уыдысты, бакӕс-ма сӕм, сӕ ордентӕ ӕмӕ сӕ медальтӕ хъуыдымӕ кӕныс, Роберт, куы скодтой. Роберты загъта, ӕрмӕст сӕ уындӕй дӕр. Уӕд афтид сӕ уынд дӕр бакӕс цӕййар гъудийой. Ӕмӕ абоны рӕстӕг мӕнӕ сӕ рахастон мӕ мын Робертитӕ цӕмӕ дам цы хӕссы, уыдон иууылдӕр. Мӕ зӕгъын, уадз ӕмӕ сӕ уыной, мӕнӕ ма бакӕсут. Ӕмӕ цы рӕсугъд уыдысты нӕ ветерантӕ. Фӕлӕ гъер ветеранты уыдон къаддӕрӕй-къаддӕр загътон, фӕлӕ мӕнӕ нырыккон хӕстыты чи уыди, уыдон ӕртӕккӕ фылдӕр кусынц фӕсивӕдимӕ. Афганистаны чи уыди, Цӕцӕны чи уыди, Приднестровье, ну ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ махмӕ ис нӕ республикӕйы уыдонӕн ӕхсӕнадон ахӕм сын ис ӕмбырдтӕ, сообществотӕ ӕмӕ уыцы Союз ветеранов Афганистана, боевое братство, ма бирӕ сты ахӕм ветеранты организацитӕ. Ӕмӕ уыдон иууылдӕр кусынц фӕсивӕдимӕ. Ӕмӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ уый цӕуы, ӕмӕ сӕхи мидӕг дӕр дзӕбӕх сты, нӕ цӕрынц. Мӕнӕ военкоматмӕ дӕр фӕцӕуынц службӕмӕ лӕппутӕ куы фервитынц, уӕд Фарон ӕви ӕндӕр азы фыццаг хатт Маргеловӕн памятник куы скодтам, уӕдӕй ма ныр уже десантный, раздӕр нӕ лӕвӕрдтой бынӕттӕ десантный. Хъуыдыйӕ кӕнын. Хъуыдымӕ кӕныс? Иу афон нал кодтой. Ныр нырдӕм дӕр дӕттынц бынӕттӕ. Ӕмӕ уырдыгӕй сӕ афӕндараст кӕнӕм Маргеловы Цыртдзӕвӕны цурӕй, нӕ? памятникӕй. О. Ӕмӕ уӕд Роберты хӕстӕ фӕрсон. Лӕппутӕ ныртӕккӕ фылдӕр кӕцы ӕфсӕдтӕм тырнынц? Ӕфсӕддон-десантон ӕви ӕндӕр искуыдӕм? Ну, раст зӕгъын хъӕуы алыхуызон. Мидхъуыддӕгтӕм фӕзӕгъынц, хъахъхъӕнынады министрадмӕ фылдӕр, раст зӕгъын хъӕуы, фылдӕр у. Фатима, ды ма цы бафтауис? Йер зӕгъӕм, ды уӕддӕр бирӕ федтай ӕмӕ дӕ бон абарон у. Ныртӕккӕйы программӕмӕ, мӕнӕ мӕйоны программӕмӕ ма ды исты бафтауис? Ӕви куыд у, афтӕмӕй хорз у? Ирман ацы папкӕтӕ, нӕ, уыдон фыццаг бонӕй райдай, ӕмӕ ӕнӕхъӕн мӕй алы бон дӕр цы куыст кӕнын хъӕуы, уыдон иууылдӕр ӕмбырдгондӕй сты. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алы скъолайы дӕр, алы техникума, институт уа, уыдонӕн ӕхсӕнады куыст чи кӕны ӕмӕ хъомыладон куыст чи кӕны, уыдонмӕ ахӕм папкӕтӕ хъуамӕ уа. Ӕмӕ цӕттӕйӕ цы уӕд кинотӕ... Ӕмӕ сын сӕ раттут, ӕрзӕгъӕм сӕ, сбирӕ сӕ кӕнут мӕ сӕ байуарут скъолатыл. Цӕуыннӕ мах сын исты хорздзинад нӕм куы вӕййы, уӕд сын сӕ ӕрвитӕм. Мӕнӕ ӕрдӕбон загътой, администраци ууыл бирӕ кусы. Мӕ уый мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, уый тыххӕй мӕ мӕнӕ ацы комитет чи у, Лена, Кӕсуаты Лена йӕ сӕргълӕууӕг. Ӕмӕ ну, ӕрыгон сты нырма, фӕлӕ тынг архайынц, тынг архайынц. Ӕмӕ сӕ куы архайой, уӕд сын алцыдӕр рауайдзӕни. Уый тыххӕй ӕмӕ мӕнӕ афтид мадзӕлттӕй цард нӕу мӕнӕ патриотикон куыст. Уый тыххӕй ӕмӕ ӕппӕты фыццаг мӕнӕ ахӕм журналтӕ уыныс «Я россиянин». Ӕмӕ хъуамӕ нӕ фӕсивӕд зоной, уыдон сты Ирыстонӕй, уыдон сты Уӕрӕсейӕ. Ӕмӕ уыцы ныхӕстӕ сӕ зӕрдӕйы хъуамӕ уой ӕмӕ сӕ алы къахдзӕф дӕр уыцы дыууӕ дзырдӕй хъуамӕ бӕрӕг дара. О. Сослан, афӕрсон ма дӕ, ӕрдӕбон дӕр райдыдтам ныхас кӕнын, ома фӕсивӕдимӕ кӕддӕриддӕр куыстай. Тамарӕй дӕр афарстон, фӕлӕ дӕу та бӕлвырддӕр. Мӕнӕн ныртӕккӕ ацы мӕйоны фӕлгӕты цы мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцӕудзысты, дӕумӕ гӕсгӕ уыдон фаг сты ӕви нӕ? Ӕмӕ уырдыгӕй иннӕ фарста, ӕрмӕстдӕр мӕйоны дӕргъы ӕви афӕдзы дӕргъы уыцы куыст цӕудзӕни дарддӕр? Мӕйон вӕййы бӕлвырддӕр цӕмӕй тыххӕй конд. Уыцы мӕй Фылдӕр ӕргом, нӕ? Тынджы мӕйы йӕ байгом кодтам дыууын цыппӕрӕм боны, ма ахӕццӕ вӕййы дыууын ӕртыккӕгӕм бонмӕ тӕргӕйтты мӕймӕ. День защитника Отечества-мӕ. Мӕ бӕрӕгбонмӕ вӕййынц тынгдӕр архайд уыцы мадзӕлттыл. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ патриотикон хъомыладыл, патриотикон вопросыл ӕнӕхъӕн аз дӕр цӕуа куыст, мӕ мах ууыл кусӕм. Мӕ ацы мӕйонмӕ цы рцӕттӕ кодтам, цы план скодтам, уыди мӕйы бирӕ мадзӕлттӕ, бирӕ ерыстӕ. Фӕлӕ хъыгагӕн мӕнӕ цы рын цы низ уый нын сӕ нӕ уадзы, мӕ гыццыл къуылымпы кӕндзынӕ, Тамара дӕр куыд загъта, фӕлӕ зӕрдӕ дарӕм ма тагъд рӕстӕджы кӕй фӕсӕтдзӕни ацы рын, ацы низ, мӕ сӕ кӕд сног кӕндзыстӕм, мӕ сӕ бӕлвырдӕй кӕй сӕххӕст кӕндзыстӕм. Фӕлӕ цалынмӕ низы уацары стӕм, уӕдмӕ куыд кусдзыстут сывӕллӕттимӕ? Алы скъолайы дӕр хицӕнӕй ӕви районты, ӕви Цалынмӕ низ и, уӕдмӕ ӕвӕццӕгӕн уӕддӕр цыдӕр хорздзинадимӕ нӕ алыхуызӕн нырыккон технологитӕ нӕ Zoom ӕмӕ онлайн встречӕтӕ ӕмӕ интернет-пространствойы цы авналӕнтӕй, уыдоны мидӕг дӕр кӕнӕм цыдӕр мадзӕлттӕ. Фӕлӕ уыдзӕн ахӕм мадзӕлттӕ ӕмӕ ерыстӕ скъолатӕн сӕхи ӕхсӕн, стӕй кълӕсты мидӕг, районты мидӕг, горӕты районты мидӕг. Бирӕ, бирӕ ерыстӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ зӕрдӕ дарын сын сымах дӕр ӕвдисӕн уыдзыстут, фӕлӕ хъӕумӕ гыццыл рӕстӕг, цӕмӕй нын уыцы бартӕ хицауад радтой ӕмӕ сӕ нӕ бон сыххӕст кӕнын уа. Ома ныртӕккӕ цы снысан кодтат ӕмӕ цы фӕнд кӕнут, уыдонӕй се ппӕтӕй дӕр дӕ разы, зӕрдӕрай ӕмӕ Уыцы план мах куы ныффыстам, уӕд уӕдӕй равдыстам мӕнӕ комиссариатӕн дӕр, военный комиссариатӕн, совет ветерановӕн дӕр, мӕм Тамара Габоевна дӕр, уӕддӕр уый фылдӕр зонынц хабӕрттӕм ӕркасти, мӕ иу дӕр загътой, цыдӕр аипдзинӕдтӕ дзы бахастой, цыдӕр ивдзинӕдтӕ дзы бахастой, алчидӕр йӕхирдыгӕй ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы мӕйон куы сыххӕст кӕнӕм, уӕд уый уыдзӕн дзӕбӕх бындур, цӕмӕй нӕхъӕн аз дӕр патриотон хъомыладыл дарддӕр афтӕ активон куыст кӕнӕм, уый тыххӕй. Нӕ программӕ кӕронмӕ бафтауын фӕнды, мӕнӕй ацы мӕйон куы фӕзӕгъӕм, уӕд афтӕ мачи мбарӕд ӕмӕ ӕрмӕст уыцы мӕй хъуамӕ кусӕм патриотикон куыст. Уыцы мӕй у, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, подведение итогов ӕнӕхъӕн афӕдз бакуыстам иумӕ, иууылдӕр иумӕ, афтид хицӕнтӕй нӕ, фӕлӕ иумӕ цы бакуыстам. Ӕмӕ цы ма скӕнын хъӕуы, цӕмӕй хуыздӕр цӕуа куыст, иуыл хъуамӕ кусӕм уыцы-мӕй. Ӕмӕ мын ӕхсызгон у, афтӕ бирӕ организацитӕ, ведомствотӕ ӕмӕ уагдӕттӕ кӕй ӕрбангом сты уыцы хъуыддаджы, уый. Нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ хӕрзцыбырӕй уӕ алчидӕр йӕ хъуыдытӕ куы зӕгъид, уый мӕ фӕнды. Цӕмӕй патриотизм сывӕллӕттӕм фылдӕр хӕццӕ кӕна, ӕрдӕбон сӕ ранымадтай, нӕ, ома патриотыл кӕй нымайыс, уый. Фӕлӕ уый ӕрвылбоны куыст у. Иу боны куыст нӕу, нӕхӕдӕг дӕр ӕй загътам. Ӕмӕ цӕмӕй уыцы миниуӕг рӕзгӕ уды фидардӕр кӕна, уымӕн цы бакӕнын хъӕуы бинонты, ӕхсӕнады ӕмӕ паддзахады? Хъуа иумӕ бакусӕм. Ер мӕнӕ райдайӕм садик, скъола, техникум, училище, институт, бинонтӕ ам фӕмбӕла, то есть кӕм вӕййы адӕймаг кӕм хъомыл, кӕм хъуа, алчидӕр, куыд загътон гыццыл раздӕр, йӕ бынатыл хъуа йӕ зӕрдӕ риса, йӕ куыстуатыл, йӕ бӕстӕйыл мӕ йӕ хъуыдыйыл. Мӕ хъуа уӕлӕнгай ма кӕсӕм, цы куыст кӕнӕм, уым ӕмӕ уӕдӕй фӕсивӕд дӕр уындзысты. Сывӕллоны цӕст тынг уынаг у. Мӕнӕ куысты мидӕгӕй зой бафиппайдтон, мӕ сывӕллоны ницӕй тыххӕй асайӕн. Уый дын уыны дӕ хабӕрттӕ, уыны дын дӕ куыст. Мӕ куы нӕ лӕмбынӕг кусыс, лӕмбынӕг дӕ цардыл архайыс, уӕд бафиппайдзинад дӕр ӕнцондӕр у зӕгъын, мӕ дын цыдӕр нӕхъӕугӕдзинӕдтӕ куы кӕна кӕстӕр, уӕддӕр ӕнцондӕр у. Ныхас зӕгъын, о, уымӕн мӕ дын дӕхицӕн ницы зӕгъдзӕни, мӕ дӕхӕдӕг афтӕ куы дӕ. Алчидӕр нӕ бынаты лӕмбынӕгдӕр куы кусид, уӕд, уӕд ӕнцондӕр у дӕнцӕг хӕссын. Стӕй мӕнӕ куыд загътай, мӕнӕ алы ведомство дӕр, алы органтӕ дӕр, алы фӕсивӕды змӕлдтӕ иумӕ куы аиккой, дихтӕ куы нӕ кӕниккам, фӕлӕ иумӕ куы кусиккам уыцы фарстатыл, уӕд дӕр ӕнцондӕр уаид. Мӕнӕ гыццыл раздӕр куыд загътай, Мын абон куыд кусӕм, афтӕ военный комиссариат, Дом дружбы, Совет ветеранов, ДОСАВ, городской комитет по делам молодежи, физической культуры и спорта. Сиумӕ сты мӕ мӕнӕ куыд цыма иу куыстуат стӕм, уый хуызӕн кусӕм. Мӕ фӕсивӕд дӕр куы хистӕртӕ мӕнӕ иу дӕр иу хабарыл дзурынц, иу куыст кӕнынц, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмбарынц, раст кӕй у, уый мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Хорз. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй уӕ хъуыдытӕ кӕй раргом кодтат. Ӕмӕ мын ӕхсызгон у, иу хатт ма йӕ зӕгъын, уӕлуагдоны сӕ тыхтӕ кӕй ӕрбангом кодтой ӕмӕ сӕ фарсмӕ кӕй сты ӕрыгӕттӕ, бирӕ чи зоны, чи федта, ӕфсӕддонтӕ. Афтӕмӕй та иууылдӕр иумӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахадгӕдӕр куыст разындзӕн, цӕмӕй патриотизм канд хӕстӕ ма уой, фӕлӕ нӕ алчидӕр йӕхи бынаты уа дӕнцӕг рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Бузныг уын. Ныртӕккӕ та дыууӕ минуты уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм не студийы. Нормально. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй хӕрзӕрӕджы республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фӕсидт республикӕйы студенттӕм, медицинон ахуыргӕнӕндӕтты чи ахуыр кӕны, уыдонмӕ, цӕмӕй ӕрбалӕууой дохтырты фарсмӕ. Цӕмӕн, уый не ппӕт дӕр ӕмбарӕм, уымӕн ӕмӕ та низ йӕ тыхы бацыди, ныртӕккӕ штамм схуыдтой омикрон ӕмӕ дзы фылдӕр адӕм рынчын кӕнын райдыдтой. Ӕмӕ цӕмӕй не ппӕты бон иумӕйагӕй баххуыс кӕнын уа рынчынтӕн, Уый тыххӕй студенттӕ та ногӕй сӕхи ӕрбангом кодтой ӕмӕ та сӕ фӕндаг акодтой рынчындӕттӕм ӕмӕ лӕггад кӕнынц рынчынтӕн. Уый тыххӕй та, ӕвӕццӕгӕн, бузныг зӕгъын ӕмбӕлы, семӕ чи кусы, уыдонӕн. Ӕмӕ семӕ базонгӕ кӕндзыстӕм. Фыццаджыдӕр Моргуаты Азӕ, Цӕгат Ирыстоны медицинон колледжы ахуырады ӕмӕ методикон фарстаты фӕдыл директоры хӕдивӕг. Ӕмӕ Моргуаты Фатимӕ, Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы студентты практикон цӕттӕдзинады центры разамонӕг. Алы боны гас нӕм цӕут ӕмӕ фыццаджыдӕр ӕнӕниз ут. Иугӕр дохтыры дӕсныйадыл хӕст стут ӕмӕ ныртӕккӕ дӕр низыл ныхас кӕндзыстӕм уымӕ гӕсгӕ. Азӕ, афӕрсон дӕ, Сымах медицинон колледж. Ӕмӕ мах афтӕ куы фӕзӕгъӕм, ома студентты фылдӕр хай атындзыдтой рынчындӕттӕм, ӕрбалӕудысты дохтырты уӕлхъус, уӕд фылдӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ ахъуыды кӕнӕм медицинон академийы студенттыл, ома фидӕны дохтыртыл. Фӕлӕ медицинон кусджыты астӕуккаг къӕпхӕн куыддӕр дӕлдӕр нӕ, фӕлӕ рохуаты аззайы. Афтӕмӕй та сымах студенттӕ дӕр фыццӕгтимӕ вӕййынц рынчындӕтты. Уый хъомылады фӕрцы ацӕуынц рынчындӕттӕм ӕви сӕхи хъуыды афтӕ вӕййы? Хъомылады фӕрцы дӕр ацӕуынц, сӕхи хъуыды дӕр афтӕ вӕййы, ӕмӕ сын мах уже куы фӕзӕгъӕм, ахӕм ӕххуыс бакӕнын хъӕуы рынчындӕттӕн, медицинон организацитӕн, уӕд уже сразу дӕр нын дзуапп раттынц, мӕн фӕнды, мӕн нӕ фӕнды. Ӕмӕ дзы вӕййы ахӕмтӕ, рынчын чи у йӕхӕдӕг, ӕмӕ уыдон нӕ ацӕуынц, фӕлӕ сӕ фылдӕр ӕрдӕг дзуапп раттынц, мах тынг фӕнды бакусын рынчындӕтты. Мӕ ацы фӕлтӕры дӕр та нӕ студенттӕ 180 адӕймагы дзы ӕртӕккӕ дӕр кусынц поликлинический службӕйы. Рынчындӕтты мӕнӕ раздӕр фыццаг дыууӕ фӕлтӕры рӕстӕг чызгзонӕты куыд куыстой, ныртӕккӕ афтӕ нӕ кусынц, медицинон кусджытӕ сӕхӕдӕг кусынц уым. Мах студенттӕ та кусынц поликлиникӕты, нӕ горӕты поликлиникӕтӕ, нӕ республикӕйы районы рынчындӕтты, колл-центрты. Фылдӕр цы бартӕ рхауы, цы куыст, уый цавӕр вӕййы, цавӕр куыст фӕкӕнынц? Колл-центрты кусынц, регистратурӕты регистратортимӕ вызовтӕ исынц, распределяться кӕнынц, участковый дохтыртӕн ӕххуыс кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ гӕххӕтты куыст бирӕ О, тынг бирӕ куыст сӕм ис. Ӕртӕккӕ кӕнынц ахӕм куыстытӕ, вызовтӕм дӕр ацӕуынц, участковый дохтыримӕ, участковый медсестраимӕ дӕр вызовтӕм ацӕуынц. Тестытӕ дӕр кӕнынц? Кӕнынц, алцыдӕр кӕнынц. Цыдӕриддӕр поликлиникӕты ӕххуыс хъӕуы, йодон кӕнынц. Ӕмӕ алы бон дӕр нӕм. Поликлиникӕтӕй ӕрбадзурынц, мӕ нын фӕзӕгъынц, афтӕ ӕмӕ афтӕ стыр бузныг уӕ студентты тыххӕй. Ер абон дӕр мӕнӕ ардӕм цӕуыны размӕ фыццаг поликлиникӕйы заместитель по лечебной работе ӕрбадзырдта ӕмӕ загъта, тынг диссаджы хорз студенттӕ уын сты, стыр бузныг се ппӕтӕн дӕр уыцы студентты тыххӕй. Ӕмӕ уый ӕцӕгӕй дӕр хорз ӕххуыс у, уымӕн ӕмӕ уал рӕстӕгмӕ дыууӕ азмӕ чи нӕ фӕрынчын и, ахӕм адӕймаг ӕртӕккӕ зын ссарын у. Ӕмӕ йӕ мӕхӕдӕг дӕр, мӕ хиуӕттӕ дӕр, мӕ зонгӕтӕ се ппӕт дӕр ӕвдисӕн. Раздӕр-иу поликлиникӕмӕ куы рбацыдтӕ, уӕд рынчын уӕвгӕйӕ хъуыди рады бирӕ рӕстӕг лӕууын. Ныртӕккӕ та мӕнӕ студентты фӕрцы куыддӕр тагъддӕр цӕуы уыцы хъуыддаг ӕмӕ уын чи сдзӕбӕх и, уыцы рынчынты номӕй дӕр бузныг. Академийы студенттимӕ ӕмӕ дӕуимӕ дӕр Фатимӕ айразмӕ ныхас кодтам, фӕлӕ та уӕд кӕд уавӕр гыццыл ӕрсабыр и, уӕд та ныр ногӕй низ стыхджын и. Ныртӕккӕ дӕр уӕ студенттӕ разӕнгардӕй цӕуынц. Цӕмӕ гӕсгӕ афарстон, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмбарыс, уымӕн ӕмӕ уӕды рӕстӕг бирӕ ныхас цыди, ома хуымӕтӕджы нӕ цӕуынц, сӕхицӕн цыдӕр пайда агурынц ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ уӕ студенттимӕ фембӕлгӕйӕ бӕрӕг уыди, йӕхицӕн дзы ничи ницы агуры. Уды, уды фӕндыд афтӕ иннӕтӕн баххуыс кӕнын. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ныр дӕр нӕ асасти уыцы миниуӕг. Раст ӕй бафиппайдтат, ӕцӕгдӕр нӕ асасти уыцы миниуӕг, уымӕн ӕмӕ кӕд ног штамм фӕзынди, мӕнӕ омикрон кӕй загътат, гыццыл раздӕр хъуыддаг уый мидӕг у, ӕмӕ фыццаг уылӕн куы уыди, уӕд мах ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр, Аза Георгиевнӕйы ахуыргӕнинӕгтӕ, уыдон се ппӕт дӕр ацыдысты. Нырма дзы ис ахӕм хъуыддаг, ӕмӕ бонӕй-бонмӕ афтӕ рауайы, ӕмӕ уыдон медицинон академийы ахуыргӕнинӕгтӕ кӕй сты, уый ӕгъгъӕд нӕу. Хъуамӕ уыдон ахуыргонд ӕрцӕуой дзаумӕттӕ куыд кӕнгӕ сты, цӕмӕй уыцы о, реанимацимӕ бахизой ӕмӕ уым сӕ ӕххуысад радтой. Уый тыххӕй хъуамӕ зоной бирӕ хуымӕтӕг хъуыддӕгтӕ, кӕцытӕй арӕзт фӕцӕуы ӕнӕхъӕн хъуыддаг. Фӕлӕ сӕ ууыл институты ахуыр нӕ кодтой, уымӕн ӕмӕ ахӕм нӕ хъуыди. Нӕ кодтой, уымӕн ӕмӕ уый размӕ ахӕм цау ныр не рцыди, ныр ӕппӕт дунейыл дӕр цы хъуыддӕгтӕ ӕрцыдысты, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, медицинон колледжы ахуыргӕнджытӕ нӕм тынг фӕкастысты, уымӕн ӕмӕ уырыссагау зӕгъдзынӕн ковид-курсы уыдон хъуамӕ рацыдаиккой. Мӕ мах куыд дохтыртӕ, афтӕ сӕ медицинон академийы рацыдыстӕм, мӕ нын радтой уый тыххӕй гӕххӕттӕ, уымӕн ӕмӕ ныридӕг дохтырӕн афтид йӕ диплом уый нӕ цӕуы, хъуамӕ уый фаг нӕу, хъуамӕ уый ковид-курсытӕ кӕй рацыди, уый бӕрӕггӕнӕн дӕр дзы хъуамӕ уа. Мӕ дзы дохтыртӕ уӕлдӕрад ахуыр кӕмӕ ис, уыдон сӕ рацыдысты медицинон академи. Махмӕ афтид нӕхи республикӕйы дохтыртӕ нӕ, фӕлӕ ма нӕ хӕстӕг нӕм цы республикӕтӕ сты, уыдон дӕр ма нӕм сӕ рацыдысты. Фӕлӕ нӕ студенттӕ чи сты, уыдонӕн сӕ ахуыр, сӕ уӕлдӕрады ахуыр чи нӕма фӕци каст, афтӕмӕй чи цӕуы йӕхи зӕрды фӕндонӕй кусынмӕ, уыдон та хъуамӕ медицинон колледжы рацыдаиккой уыцы курсытӕ ӕмӕ сӕ сӕргълӕууӕг О Реуазты Таймуразӕн дӕр бузныг зӕгъӕм, Аза Георгиевнӕйӕн дӕр бузныг зӕгъӕм, тынг тагъд уыцы курсытӕ сарӕзтой ӕмӕ сын уыцы гӕххӕттӕ сӕм ис, о, уымӕн ӕмӕ уыдон уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ сӕм куы нӕ уой, уӕд афтӕмӕй бацӕуӕн нӕй кусынмӕ. Кӕс-ма, ма домӕнтӕ аивтой иу О, гыццыл, домӕнтӕ аивтой, мӕ домӕнтӕм гӕсгӕ хъуамӕ сӕм уыцы гӕххӕтт уа. Гъер йодон сты, ныр дӕр 200 адӕймагӕй фылдӕр мӕнӕ гъер цӕуынц медицинон колледжы уыцы курсытӕ, уымӕн ӕмӕ цы рӕстӕджы бахъӕудзӕн се ххуыс, уый бӕрӕг нӕу. Мӕ уырыссагау зӕгъдзынӕн, мӕнӕ резерв чи сты, мӕ раздӕр кӕй сбӕрӕг кодтам, мӕнӕ куы бахъӕуа ӕххуыс, уӕд кӕцы рынчындоны бахъӕуа. Нӕ республикӕйы ис аст районы. Ӕрӕфы районӕй райдайдзыстӕм, мӕ Мӕздӕджы районӕй фӕуыдзыстӕм. Нӕ ахуыргӕнджытӕ, нӕ ахуыргӕнджытӕ иуыл кусынц, цӕмӕй уыдон алырдыгӕй дӕр цӕттӕ уой. Иуӕй-иу хатт вӕййы афтӕ, ӕмӕ рынчынӕн йӕ хостӕ саразынц, цыдӕриддӕр фӕхъӕуынц, уыдон ын бакӕнынц, фӕлӕ сӕ тынг фӕфӕнды искӕимӕ аныхас кӕнын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хистӕр адӕм рынчыны сты. Гъер сывӕллӕтты рынчындоны дӕр нӕ сӕйраг горӕты больницӕйы уым дӕр ис тынг бирӕ сывӕллӕттӕ, ӕмӕ уым дӕр сӕ ӕххуыс бахъуыди. Аза Георгиевна куыд бафиппайдта, уымӕ гӕсгӕ поликлиникӕтӕм дӕр уым дӕр фӕсидтысты. Нӕ министрады. хъахъхъӕныны ӕнӕниздзинады хъахъхъӕныны министрад чи у, уырдыгӕй уырдӕм сӕйраг дохтыртӕ чи сты, республикӕйы районты сӕйраг дохтыртӕ, уыдон фӕзӕгъынц, цал адӕймаджы кӕй кӕдӕм хъӕуы, уый. Ӕмӕ кӕд ам горӕты чи цӕры, уыцы ахуыргӕнинӕгтӕ ам ӕххуыс кӕнынц, уӕд уырыссагау ӕй зӕгъдзынӕн, целевой направлениетӕм гӕсгӕ нӕм чи рбацыди, уыдон сты районтӕй, мӕ уыдон цӕуынц сӕхимӕ, мӕ се ххуысы хай уым дӕттынц. Уый цы хорз у. Азы уӕд дӕумӕ фарста, иугӕр мӕнӕ уӕлдӕр ахуырты, уӕлӕмхасӕн ахуырты кой скодтам, уӕд зӕгъӕн ис, ӕмӕ медицинон академийы студенттӕ дӕр, медицинон колледжы студенттӕ дӕр студенттӕн сарӕзтой сӕ дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн курсытӕ, нӕ, кӕд нырма студенттӕ сты, уӕддӕр. Ома уый уыцы гӕххӕтт сӕ дипломы фыст уыдзӕни ӕви хицӕн гӕххӕттӕй? Хицӕн гӕххӕтт сын, свидетельство сын радтам се ппӕтӕн дӕр, мӕнӕ чи фӕуыдзӕн, уыдонӕн дӕр. Фыццаг волнайы ӕрмӕст студенттӕ нӕ уыдысты, уыдысты медакадемийы студенттӕ, нӕхи студенттӕ, стӕй астӕуккаг медицинон кусджытӕ республикӕйы цыдӕриддӕр уыди, уыдон иууылдӕр ацыдысты уыцы курсытӕ. Чи куыста, уыдон? Чи куыста, уыдон. Ӕмӕ уыдысты 2000 ӕрдӕгмӕ хӕстӕг. Ӕмӕ сӕ чи амыдта курсытӕ? Амыдтой сӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ. Нӕхи ахуыргӕнджытӕ. Ома дохтыртӕм Уӕрӕсейы дунейы цы фӕлтӕрддзинад фӕзынди, уый сын амыдтат, нӕ? Ноджыдӕр ма ис ахӕм ахуырдзинад дистанционное обучение, непрерывное медицинское фармацевтическое образование Российской Федерации. Мӕхиом дӕр нӕ программӕ выставить кодтам ӕрмӕст мах регионӕй нӕ, фӕлӕ где-то 30 адӕймагы ӕртӕсӕдӕй адӕймагы гом ӕндӕр регионтӕй фесты махмӕ курсытӕ. Ӕхсызгон у, ӕнтыстдзинад. Уый дӕр дзы уыди ахӕм хъуыддаг. Уый тыххӕй уын бузныг. Ныр та мӕнӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй нӕм бастдзинад ис медицинон академийы студенттӕй иуимӕ Дзыгойты Артур. Дӕ бон хорз, Артур! Куыд ӕй ӕмбарын, куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй ды ныртӕккӕ дыстфӕлдӕхтӕй ӕххуыс кӕныс рынчынтӕн рынчындоны. Уӕдӕ, уӕдӕ. Мӕнӕ сырх зонӕ кӕй хонынц, уым дӕр тӕккӕ? Наа, абон наа. Ӕнӕуи та уым вӕййыс, нӕ? Уӕдӕ. Ӕрдӕбон Фатимӕйы нымӕ ныхас кодтам ӕмӕ иу домӕны тыххӕй загъта, ӕмӕ ды ныр уым дӕ, дӕхӕдӕг хуыздӕр зоныс биноныгдӕрӕй уыцы фарстатӕ. Домӕнтӕ аивтой студенттӕм. Уӕдӕ. Зӕгъӕм, ногӕй цы фӕзынди? Ногӕй? Цы уӕ домынц? Практикӕ. Стыр практикӕ нын дӕттынц. Кусгӕ кӕнӕм, ахуыр дӕр кӕнӕм, ӕххуыс кӕнӕм, фыццаджыдӕр ӕххуыс кӕнӕм нӕ стыр Ирыстонӕн ӕххуыс кӕнӕм. Куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй та рынчындӕтты рынчынты нымӕц фӕбирӕ и, ӕмӕ йе рзӕгъӕм, низ дӕр аивта, сымах ногӕй истӕуыл ахуыр кӕнын хъӕуы исты ногдзинӕдтыл, исты амынддзинӕдтыл. Йе рзӕгъӕм, цытӕ сты? Ӕмӕ фылдӕр цы хъуаг вӕййынц рынчынтӕ? Фатимӕ загъта, семӕ ныхас кӕнын хъӕуы. Дӕумӕ гӕсгӕ та фылдӕр цавӕр хуыз хъуаг вӕййынц? Честно уын ӕй зӕгъон, йе пациенттӕ Ома куыд нӕ зӕгъон? Куыд у афтӕ? Искӕимӕ аныхас кӕнын, арӕхдӕр уколтӕ кӕнын, зилын сӕм хъӕуы? Укол, уколтӕ сын хъӕуы кӕнын, зилын, кӕсын, хӕрын дӕр ын раттын ӕз лично. Ӕмӕ йе рдӕуӕн ӕппӕтӕй зындӕр цы уыди рынчындоны кусгӕ? Ницы. Уымӕн ӕмӕ зӕй ӕмбарын ацы ситуаци, ацы хабар цы и, ӕмӕ уырыссагау зӕгъдзынӕн, пытаемся справиться со всеми трудностями, которые стали перед нами, перед студентами, перед врачами. Уый тынг хорз хъуыддаг у. Стыр бузныг нӕ медицинон академийӕн. Хатгай социалон хызӕгтӕм куы ркӕсай, уӕд се ппӕт нӕ, фӕлӕ иуӕй-иу хатт сӕмбӕлынц ахӕм ныхӕстӕ, ома дохтыртӕ, студенттӕ, волонтертӕ, бархионтӕ фаг цӕст нӕ дарынц рынчынтӕм, ӕмӕ иуӕй-иутӕ зынӕрвӕссонӕй кӕсынц уыдонмӕ. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у ӕви уый гӕды ныхас у? Афтӕ у, афтӕ. Вӕййы афтӕ дӕр? Зынӕрвӕссон каст кӕнынц рынчынтӕм? Уӕдӕ, уӕдӕ. Дӕхӕдӕг ахӕм нӕ дӕ, миййаг? Нӕ йӕ бамбӕрста. Ӕмӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзӕр цӕстӕй чи кӕсы рынчынтӕм, уыдонӕн бауайдзӕф кӕнут, нӕ? Уӕдӕ. Хорз. Алы бон дӕр. Бамбӕрстон дӕ. Ныр, зӕгъӕм, цал боны нал уыдтӕ хӕдзармӕ, цал боны нӕ федтай дӕхиуӕтты? Иу къуыри. Мысыс сӕ? Уӕдӕ. Емӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, се ппӕт дӕр сразы уыдзысты уыцы ныхасимӕ. Се ппӕтӕн дӕр мӕ цӕст уарзы ӕнӕниздзинад, цӕмӕй ацы низ, куыд гӕнӕн ис, афтӕ тагъддӕр, цӕмӕй йыл фӕтых уӕм ӕмӕ сымах дӕр уӕ хӕдзӕрттыл сымбӕлат, дохтыртӕ дӕр се рвылбоны цард кӕнын райдайой, ӕмткӕй та адӕм уой ӕнӕниз. Бузныг дын, рӕстӕг кӕй нӕ бавгъау кодтай ӕмӕ немӕ кӕй аныхас кодтай, уый тыххӕй. Бузныг, дзӕбӕх ӕмӕ ӕнӕниз у. Люда, кӕд ӕмбӕлы, уӕд ма иу ныхас зӕгъдзынӕн. Куыд зонут, афтӕмӕй фӕсарӕнтӕй дӕр тынг бирӕ паддзахадты, фӕсарӕны паддзахадтӕй махмӕ ахуыр кӕнынц бирӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕмӕ уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ хицауады афтӕ нӕ фӕндыди, ома, дам, нӕхи хъаруйӕ искуыд ацы ситуацимӕ гӕсгӕ нӕ ахуыргӕнинӕгтӕ арвитдзыстӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уыдон бацыдысты нӕ ректормӕ, Олег Валерьевичмӕ, уыдон бацыдысты нӕ проректор Алла Евгеньевнӕмӕ ӕмӕ загътой, кӕд мах Ирыстоны стӕм, кӕд мах ам стӕм, уӕд уый махӕн нӕ дыккаг райгуырӕн бӕстӕ у, ӕмӕ ма нӕ бауадзут, мӕ мах дӕр исты ӕххуысы хай бакӕнӕм ӕмӕ рынчынтӕн фенцондӕр уа, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ма фӕсарӕйнаг студенттӕ дӕр кусынц, о, уыдон тагъд ӕххуысы хайады кусынц, ӕмӕ абон сӕ бон рацӕуын нӕ уыди, ӕндӕр иннӕ хатт фӕгӕнӕн куы уа, уӕд мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй сӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ феной ӕмӕ йӕ зоной, уымӕн ӕмӕ алыхуызон рӕттӕй сты. Мӕ загътой, мах хъуамӕ афтӕ бакӕнӕм, цӕмӕй низ фӕкъаддӕр уа. Ӕркӕс-ма, ӕрдӕбон цалынмӕ программӕйы фыццаг хай уыди, уӕддӕр ныхас кодтам патриотизмыл, уӕлдайдӕр та фӕсивӕды хсӕн. Ӕмӕ мын ахӕм дӕнцӕгты кой куы фехъусыс, уӕд бар-ӕнӕбар уӕддӕр ахъуыды кӕныс. О, ирыстойнӕгтӕ не сты. Фӕлӕ Ирыстон йӕхи хъӕбулты хуызӕн уарзынц ӕмӕ сын мах номӕй дӕр стыр бузныг зӕгъдзынӕн. Азӕ, иугӕр патриотизмыл дзурын райдыдтам, уӕд кӕд стыр ныхӕстӕ сӕ банымайдзӕн исчи, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ адӕмы чи нӕ уарзы, уый рынчынмӕ кӕсынмӕ нӕ ацӕудзӕн. Уымӕн ӕмӕ зын у. Уӕлдайдӕр та медицинон хотӕ, нӕ медицинон ӕфсымӕртӕ. Кӕд дохтыр дзӕбӕх кӕны ныхасӕй, хосӕй, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, зилын та фылдӕр бахъӕуы медицинон хоты. Ӕмӕ ӕрдӕбон дӕр хуымӕтӕджы нӕ афарстон Артуры, сымах дӕр сымбӕлдыстут, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм ныхӕстимӕ. Фӕлӕ мӕ нӕ уырны, се ппӕт дӕр афтӕ сты. Ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр цыдӕр бахауы, ӕнӕаипп адӕймаг нӕй. Фӕлӕ куыд схъомыл кӕнӕн ис сывӕллоны афтӕ, цӕмӕй рынчынмӕ бацӕуа, Ӕмӕ йыл зынӕрвӕссоны йӕ къух ӕрӕвӕра ӕмӕ йын баххуыс кӕна. Уыцы хъуыддагыл мӕнӕ куыддӕр нӕм бацӕуынц, афтӕ воспитательный работа кӕй хонӕм, уыцы куыст махмӕ цӕуы. Ис нӕм классный руководительтӕ ӕмӕ дзы ахӕм тематикӕтӕ ис, мӕнӕ ерды кӕй ранымадтай, патриотизм дӕр, любовь к родине, любовь к профессии. Уыцы хъуыддӕгтӕ сын внеклассный куысты амонӕм. Стӕй ноджыдӕр алы ахуыргӕнӕг дӕр йӕхи дисциплинӕйы, ӕз мӕхи дисциплинӕйы кой куы кӕнон, ӕз низы кой куы кӕнон, уӕд хъуамӕ алы студентӕн дӕр бамбарын кӕнон йӕ воспитательный момент. Мӕнӕ хёсы низимӕ афтӕ зилын хъӕуы, хёсы низимӕ афтӕ кӕнын хъӕуы. Суанг ма куыд дзурын хъӕуы, куыд дзурын хъӕуы, уый. Ӕмӕ алы занятийы дӕр Хёсы хъуыддӕгтӕ иууылдӕр кусӕм хёсы хъуыддӕгтыл мӕ сӕ фӕзонынц. Сусӕгӕй цалынмӕ низты кой кӕнын райдыдтам, цымыдисаг мӕм фӕкаст. Ӕрзӕгъыс, кӕмӕ куыд дзурын хъӕуы, уый. Ӕцӕгӕйдӕр медицинон домӕнтӕм гӕсгӕ бӕрӕггонд у, алы низӕй рынчын адӕймагмӕ хицӕн ныхас кӕнын хъӕуы. У, у, ӕмӕ ноджыдӕр ма нӕм ис дисциплинӕтӕ, психология, медицинская психология, социальная психология ӕмӕ уыцы предметты дӕр, общая психология, уыцы предметты се ппӕты дӕр куыд цы низимӕ, цавӕр низимӕ, онкологический рынчынимӕ, сывӕллонимӕ, зӕронд адӕймагимӕ, ног адӕймагимӕ. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, дӕ зонындзинӕдтӕм гӕсгӕ ӕмӕ студенттӕ куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕтӕй зындӕр цавӕр рынчынтимӕ вӕййы дзурӕн? Кӕмӕн зындӕр у ссарын ныхӕстӕ? Мӕхӕ, ӕвӕццӕгӕн, ер ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл дӕр афтӕ кӕд нымайӕм ӕмӕ мӕнӕ онкологийӕн хос нӕй, уӕд уыцы рынчынтӕ, ӕвӕццӕгӕн, се ппӕтӕй дӕр о, уыдонимӕ ӕнцон дзурӕн нӕу, фӕлӕ сын не студенттӕ ссарынц ахӕм рӕсугъд ныхӕстӕ ӕмӕ сын ахӕм дзӕбӕх ныфс раттынц. Ӕмӕ уый уже адӕймагӕн у ныфс. Ерун мӕ бон ӕнӕрадзургӕ нӕу. Иу 10 азы размӕ республиканский клинический больницӕй ӕмӕ иу зӕронд нӕлгоймаг нӕ учебный комнатӕйы раз лӕууы ӕмӕ кӕуы. Мӕ йӕм нӕ студенттӕ бацыдысты ме фӕрсын, цы кӕныс, зӕгъгӕ. Мӕ сын радзырдта, зыбыт иунӕгӕй баззадтӕн, ничи мын и. Ӕмӕ мын хӕсгӕ дӕр ничи ницы кӕны. Мӕхиоты уыцы группӕ распределить кодтой мӕн алы бон дӕр. Абон иу студент, райсом иннӕ студент хастой йын передачитӕ. Йӕ дзаумӕттӕ йын-иу ахастой сӕхимӕ ӕмӕ йын сӕ-иу ныхсадтой. Мӕнӕ цыма сӕхи фыды фыд уыди, афтӕ зылдысты цыма ахӕм студенттӕ гыццыл нӕй, ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр гыццыл нӕй. Не мбӕлынц, нӕ? Уӕдӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ныртӕккӕ экраныл кӕй уыныс, уыцы лӕппуйы дӕр зоныс. Уый у тынг хорз Ныр та нӕ фӕнды аныхас кӕнын медицинон колледжы студенттимӕ. Ӕмӕ йӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй Мӕргъиты Давид ныртӕккӕ кусы Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм поликлиникӕйы. Раст дӕн, Давид? Уӕдӕ, уӕдӕ. Алы бон ӕгас нӕм цу, де зӕр хорз. Ӕрдӕбон дӕр гыццыл раздӕр Азӕ загъта, ома студенттӕй бирӕтӕ кусынц сӕ фылдӕр поликлиникӕты, уӕлдайдӕр та фыццӕгӕм поликлиникӕйы. Уый дӕр бамбарӕн ис, ӕппӕтӕй стырдӕр, стырдӕрыл нымад у, кӕнӕ та сӕ иу. Ӕмӕ дӕ афӕрсон, ныртӕккӕ та адӕм ӕмгуыппӕй рынчын кӕнын куы райдыдтой ног низӕй, омикрон кӕй хонынц, уый, уӕд зын бамбарӕн нӕу, алчидӕр йӕ рыст хӕссы дохтырмӕ. Ныртӕккӕ поликлиникӕты кусын зын куыннӕ у, ӕмӕ дӕу дӕр афӕрсон Азӕйы хуызӕн. Цавӕр ныхӕстӕ ссарут рынчынтӕн, цӕмӕй ма тыхсой, цӕмӕй гыццыл ӕрсабыр уой ӕмӕ цӕмӕй низӕй ма тӕрсой? Нӕ ахуыргӕнджытӕ нӕ сахуыр кодтой афтӕ ахуыр кӕнын, цӕмӕй мӕнӕ афтӕ адӕймаг куы фенӕм, что тыхст у йӕ низӕй, уӕд ӕй куыддӕр афтӕ барӕвдау ныхӕстӕй мӕ кӕд нын рауайы мӕ фенӕм, что уже адӕймаг афтӕ тыхст нал вӕййы, махӕй куы рацӕуы, уӕд нын ахӕм ӕхсызгон вӕййы, мӕнӕ мах студенттӕн ма афтӕ семӕ куы фӕныхас кӕнӕм, зӕгъгӕ, ну, алцыдӕр уыдзӕни дзӕбӕх, мӕнӕ хостӕ уын рафыссӕм, алцыдӕр. Ма уже афтӕ хъӕлдзӕгӕй куы ацӕуынц, уӕд нын тынг ӕхсызгон вӕййы. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, дӕуӕн ӕппӕтӕй зындӕр цы у ӕртӕккӕ поликлиникӕйы куысты? Ӕппӕты зындӕр, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй фӕрынчын уон, афтӕ, фӕлӕ мах иуылдӕр нӕхи хъахъхъӕнӕм. О. Куыд дӕм кӕсын, афтӕмӕй ныртӕккӕ дӕр ма куысты дӕ. Иу хатт ма фӕбӕрӕг кӕнӕм, мах кусӕм комкоммӕ эфирмӕ, нын ис комкоммӕ бастдзинад, ӕмӕ ныр рӕстӕг цас у, аст сахатмӕ 25 минуты, фӕлӕ ды нырма дӕ поликлиникӕйы. Ого. Цас ма вӕййыс уым ӕмӕ цӕмӕн? Кусӕм дыууӕ сменӕйы, аст сахатӕй аст сахатӕй астмӕ афтӕ нӕ, мӕ дыууӕ сменӕйы вӕййы. Мӕ мӕнӕ сихорӕй райдыдтон кусӕн, мӕ мӕнӕ астмӕ дӕн, мӕ иу гыццыл баззадтӕн. Ау, дӕ мах тыххӕй афӕстиат дӕ? О, иу гыццыл. Кӕс-ма, ӕз та ӕнхъӕлдтон, кӕй исты гӕххӕттытӕ фысдзынӕ, хостӕ ӕмбырд кӕндзынӕ. Афтӕ дӕр у, нӕ ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ лӕппу фефсӕрмы ӕмӕ сӕ йӕхӕдӕг нӕ загъта. Ныр ӕртӕккӕ цы бирӕ студенттӕ ис поликлиникӕйы, йе рзӕгъӕм, чызджытӕ, лӕппутӕ ӕнгомдӕр вӕййут, нӕ? Ӕмӕ дӕ уӕд афӕрсон, фыццаг фӕлтӕры дӕр, низы фыццаг фӕлтӕры дӕр куыстат поликлиникӕты? О, куыстам, фӕлӕ Цы аивта, Артур, цы аивта? Уӕд куыд уыди мӕ ныр куыд у? Ныр адӕм афтӕ фылдӕр рынчындӕр сты, ер куыддӕр афтӕ, ну мӕнӕ ер куыд уынӕм, афтӕ. Еуӕды рӕстӕджы уыйбӕрц студенттӕ нӕ уыди, фӕлӕ ер фӕбирӕдӕр стӕм. Афтӕ куы базыдтам, что хызт хъӕуы, уӕд иу дӕр афтӕ сӕмбырд стӕм уже мӕ мӕнӕ. поликлиникӕты райдыдтам. Давид, кӕд мӕнӕ низы фыццаг фӕлтӕры се ппӕт дӕр домдтам ӕмӕ сидтыстӕм алкӕмӕ дӕр, цӕмӕй ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнӕм, уӕд ныр уыцы домӕн баззади, фӕлӕ поликлиникӕмӕ ӕрбацӕугӕ рынчынтӕ уыцы домӕн ӕххӕст кӕнынц, вӕййынц сыл гамхудтӕ. Уӕдӕ, уӕдӕ адӕм сӕхи хъахъхъӕнынц ма мӕнӕ бахизыны дӕр мыййаг кӕйдӕр ферох и нӕ поликлиникӕ фӕдӕтты маскӕтӕ, перчаткӕтӕ, алцыдӕр фӕдӕтты, цӕмӕй мӕнӕ поликлиникӕйы мидӕг иу дӕр уой уже мӕнӕ маскӕтӕ, перчаткӕтӕ. О. Бузныг дын, Давид, мах тыххӕй кӕй афӕстиат дӕ, дӕ куыст дын гыццыл кӕй фӕкъуылымпы кодтам, уый тыххӕй. Фӕлӕ мын ӕхсызгон ӕмӕ цымыдисаг уыди ӕрыгон дохтыртимӕ ӕмӕ медицинон кӕстӕр астӕуккаг къӕпхӕны специалисттимӕ аныхас кӕнын. Уымӕн ӕмӕ сымах ныртӕккӕ уым стут ӕмӕ йӕ махӕй хуыздӕр зонут. Рынчынты уавӕр дӕр цӕимӕ ӕмбӕлынц ӕмӕ дарддӕр уӕ куыст куыд цӕудзӕн, уый. Бузныг дын. Сымахӕн дӕр бузныг, Фатимӕ ӕмӕ Азӕ, фыццаджыдӕр, ахӕм кӕстӕрты кӕй хъомыл кӕнут, дыккаджы та уӕ зонындзинӕдтӕ сын кӕй не вгъау кӕнут ӕмӕ мӕнӕн та ӕхсызгон уый у, ӕмӕ абон уӕ рӕстӕг кӕй нӕ бавгъау кодтат, кӕй ӕрбацыдыстут ӕмӕ нын уӕ куысты тыххӕй ӕмӕ уӕ ахуыргӕнинӕгты тыххӕй бӕлвырддӕр кӕй радзырдтат, уый тыххӕй. Бузныг, уӕ къухы фылдӕр ӕфтӕд ӕмӕ ӕнӕниз ут уӕхӕдӕг ӕмӕ уӕ хиуӕттӕ. Ол нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, чи нӕм каст, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр мӕ цӕст зӕгъы, ӕнӕниз куыд уат, уӕ хиуӕттӕ, уӕ къабӕзтӕ, уӕ алыварс чи ис ӕмӕ кӕй уарзут, уыдон низӕй хызт уӕнт. Уыйадыл уын зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.